Flashback. Hey, muy buenas a todos, ¿cómo estamos, chicos? Espero que estemos bien. Y bueno, como verán en el título y en la miniatura, hoy les traigo lo que viene siendo un server de Boy Battles. Y bueno, tiene muchísimas más modalidades como TNT Run, Skywars y entre otras. Pero lo que más me interesa a mí o lo que más me gustó fue Bull Battles. Bueno, la IPL y el port lo van a tener aquí abajo en la descripción. Vamos. Bueno, cabe destacar que este servidor no está tan petado como sería Mineplex y pues todos esos nuevos, que hay mucha gente y va súper lagueado. Y aquí no, aquí va un poquito más fluido. Y bueno, como verán, este es el servidor, se registran y bueno, aquí está lo que es TNT Run. Todo lo que nos importa es Bull Battles, así que vamos. Ok, voy a registrarme. Ok. Ok, ya estoy logueado. Ahora sí vamos. Entramos. Ok. Ya estamos aquí en Bull Battles. Y bueno, esta es una sala de espera. Y bueno, estamos aquí esperando 4 jugadores, como abajo lo dice. Esperando 4 jugadores. Aquí mientras los que se unen pueden estar aquí en el parkour. Y bueno, yo voy a esperar a que aquí, el rincón, como burro, hasta que se una un jugador. Vamos. Ok, ya, 10 segundos. 7, 6, 5. Ok, ya, y el tema es un zombie. Aquí ustedes empezarán a hacer zombie. Yo no lo haré porque si no va a durar mucho más el video y no quiero que se pase. Sin en cambio aquí los dejo y bueno, ahí está el server, como ven está estable. Sirve para hasta la 0.15.4, que es la más nueva, pero yo tengo la 0.15.2. Ustedes lo pueden probar. Y bueno, nos vemos hasta la próxima, chicos. Adiós.